أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا محمد صلى الله عليه وسلم وخصوصا لمعلف الكتاب ومعلمنا ومشايخنا وأمهاتنا وأبائنا وللمسلمين والمسلمات شيء لله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين نوين التعلو والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه سبحانه وتعالى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر فإن تيسير كل شيء عليك يسير اللهم تمن بخير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرحمني بحسن سوى النقمة حتى أنه من سمع قراءتي وكلامي يزداد ركة في قلبي إن كان قاسيا قلبا أما بعد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين Barang siapa yang Allah Subhanahu Wa Taala berkehendakkan kebaikan, maka yang pertama diberikannya kefahaman agama. Sadaqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini diberikan kesempatan dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berada di tempat yang mulia dalam majlis yang mulia. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita dicatatkan pahala, diampunkan dosa, dinaikkan darajat, dikira sebagai amal salih, ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni kita sambung pengajian hadis daripada kitab hadis 40 karangan Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala. Dan malam ni kita sambung hadis yang berikutnya, iaitu hadis yang ke-29, muka surat 328 yang jawi, 326 yang Rumi 326. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi bid-darain. Amin ya rabbal alamin. Al-hadithu tasi'un wal-ishrun. Hadis yang ke-29. An Mu'az ibn Jabalin radhiyallahu anhu qal Qultu ya Rasulullah أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار قال لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير الصوم جنة والصدقة تدفئ الخطيئة كما يدفئ ماء النار
وَصَلَاتُ الرَّجُلِ فِي الْجَوْفِ اللَّيْلِ ثُمَّ تَلَا تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ حَتَّى بَلَغَ يَعْمَلُهُ ثُمَّ قَالْ أَلَا أُخْبِرُكَ بِرَأْسِ الْأَمْرِ وَعَمُودِهِ وَزِرْوَةِ سَنَامِ قُلْتُ بَلَا يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالْ رَأْسُ الْأَمْرِ الْإِسْلَامِ وَعَمُودُهُ الصَّلَاةِ وَزِرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَادِ ثُمَّ قَالْ أَلَا أُخْبِرُكَ بِمِلَاكِ ذَلِكَ كُلِّهِ قلت بلى يا رسول الله فأخذ بلساني وقال كف عليك هذا قلت يا نبي الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به فقال ثقلتك أمك وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hadis yang ke-29 terjemahan dari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, katanya, kataku ya Rasulullah, khabarkanlah kepada aku dengan amal yang memasukkan aku ke syurga dan menjauhi aku dari neraka. Satu hari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhilunil jannah wa yuba'iduni min 'anil nar. Kata Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata, wahai Rasulullah, ya Rasulullah, khabarkanlah kepada aku dengan amal yang memasukkan aku ke syurga. Dia kata, ya Rasulullah, beritahu kepada aku amal yang mana bila aku buat ni hak aku dapat masuk syurga dan menjauhi aku dari neraka. Wa yuba'iduni 'anil nar. Dan dia tanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan amal yang aku buat itu boleh jauhkan aku daripada api neraka. Ini soalan cepu mah, tuan-tuan. Ha, nak singkat mudah terus nak masuk syurga, sebab amal ni banyak amal. Yang kata amal salih ni banyak, tuan-tuan. Semayang pun amal salih. Puasa pun amal salih. Zikir pun amal salih. Zakat pun amal salih. Umrah haji pun amal salih. Baca Quran pun amal salih. Menuntut ilmu pun amal salih. Banyak amal salih. Maka kata Mu'ah bin Jabal, dia kata, ada tak ya Rasulullah, cuba bagi tahu kepada aku mana-mana amal yang bila aku buat tu aku masuk syurga dan dengan amal tersebut jauh daripada api neraka. Qal, ia bersabda, sesungguhnya aku telah bertanya dari hal perkara yang besar, dan sesungguhnya amatlah mudah atas orang yang telah dimudahkan dia oleh Allah Ta'ala untuknya, iaitu engkau menyembah Allah, tiada engkau mempersekutukan dengan dia akan suatu, dan engkau mendirikan sembahyang dan mengeluarkan zakat dan puasa bulan Ramadan dan mengerjakan haji di Baitullah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, laqad sa'alta an azim. Wahai Mu'ah bin Jabal, hak yang kamu tanya ni, ini benda yang besar, benda yang azim,
benda yang hebat. Tak tanya orang lain. Sebab dia tanya mana amal yang mana bila dia buat amalan tersebut, dia boleh masuk syurga dan jauh daripada api neraka. Nabi kata, kamu tanya ni, soalan yang kamu tanya ni azim. Satu soalan yang sangat besar. Sangat besar. Lalu Nabi SAW menyatakan, wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah Ta'ala alaihi. Nabi kata kepada Mu'az bin Jabal, sesungguhnya amatlah mudah atas orang yang telah dimudahkan dia oleh Allah Ta'ala untuknya. Hak amal ni, perintah Allah Ta'ala ni, hak mudah bila kita buat, kenapa? Bila mana Allah Ta'ala mudahkan kepada kita. Dan amal juga, tuan-tuan, perintah Allah Ta'ala ni, ibadah yang Allah Ta'ala suruh buat, ada kala di kalangan manusia tu dia jadi berat. Dia jadi susah. Itu pun yang beratkannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sebab itu kata Nabi SAW kepada Mu'az bin Jabal, la yasirun ala man yassarahu Allah Ta'ala alaihi. Satu amal ibadah dia akan jadi mudah, dia akan jadi ringan bila Allah Ta'ala mudahkan. Bila Allah Ta'ala ringankan. Maka sebab itu pohon doa banyak pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang wajib, yang wajib Allah SWT perintahkan kita buat, tuan-tuan, hak yang wajib dimudahkan untuk kita melaksanakannya. Dan juga hak yang sunat pun tetap juga direngankan, dimudahkan untuk kita laksanakan. Kadang-kadang kita takut, tuan-tuan, kita takut kita buat hak yang wajib tu sekadar nak lepaskan itu saja. Bukan nak ibadah sungguh-sungguh ataupun nak memperhambakan diri kita kepada Allah. Sebab yang wajib kita takut dengan api neraka, kita buat, tapi yang sunat kita tinggal. Maka sebab itu doa pohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, taufik dan hidayah tu sangat penting supaya kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu engkau menyembah Allah tiada engkau mempersekutukan dengan dia akan suatu. Kata Nabi SAW nak jawab soalan yang tadi, kata Mu'az bin Jabal, akhbirni bi'amalin yudkhilunil jannah. Mu'az tanya, mana amal yang bila aku buat aku dapat masuk syurga? Maka kata Nabi SAW, Nabi kata, kalau Allah Ta'ala mudahkan, maka mudahlah kamu buat. Kalau susah, susahlah. Iaitu yang pertama sekali, kata Nabi SAW, apa dia, tuan-tuan, amal tersebut yang memasukkan seseorang itu ke dalam syurga? Ta'budullah la tushrik bihi syai'ah. Nabi kata, wahai Mu'az bin Jabal, engkau sembah kepada Allah, engkau menyembah Allah, tiada engkau mempersekutukan, iaitu mensyirikkan dengan dia, dia iaitu Allah, akan suatu pun. Makna kata, wahai Mu'az bin Jabal, kamu jangan syirik kepada Allah. Jaga akidah kamu, jaga iman kamu, jaga tauhid kamu. Jangan hak buat satu perkara yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan. Kerana itu menyebabkan juga seseorang itu bukan yuba'iduni aninar, tetapi wayudkhilunil minannar. Boleh seseorang itu duk masuk kan ke dalam api neraka. Na'uzubillah. Sebab itu ini perkara yang sangat penting. Pertama sekali Nabi kata, iaitu jangan kamu syirik kepada Allah. Maknanya jaga iman sungguh-sungguh, jaga tauhid kamu, jaga akidah kamu. Jangan sampai kamu menyekutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. La tushrik bihi syai'a. Kata Nabi, jangan sikit pun kamu buat benda yang syirik. Syirik ada dua. Satu syirik jali, yang kedua syirik khafi. Yang pertama syirik jali, syirik yang betul-betul jelas terang, tuan-tuan. Hak sembah pokok, sembah api, sembah busut. Jelas terang dia buat perkara itu, maka dia keluar daripada Islam.
Yang jadi masalah kepada kita ni tuan-tuan, kita tak tahu hak kita buat tu syirik, kerana dia termasuk daripada syirik khafi, syirik yang halus, syirik yang tersembunyi. Sampai Nabi SAW menyatakan, aku tak takut apa yang menimpa umat aku hak yang lain, melainkan syirik khafi, syirik yang dilakukan oleh umat aku, orang Islam dia buat tapi dia tak tahu itu syirik khafi. Itu termasuk daripada syirik, kerana dia cukup halus, dia tak nampak tuan-tuan, dia tak jelas yang dia buat tu rupanya termasuk daripada perkara syirik. Na'uzubillah. Sebab itu pesanan Nabi SAW yang pertama sekali hari ini, kalau Allah Ta'ala mudahkan, dimudahkan pelihara iman kita, akidah kita, tauhid kita daripada menyeleweng, apatah lagi membuat perkara yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa tuqimus solah. Dan yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang salah satu bentuk amal yang mana amal ini kamu buat masuk syurga, iaitu kata Nabi SAW, wa tuqimus solah. Dirikan sembahyang. Dirikan sembahyang. Sebab sembahyang ini perlu didirikan tuan-tuan, perlu ditegakkan. Kerana apa? Bila kata dirikan sembahyang, sembahyang ini perlu ditegakkan. Tak semua orang boleh mendirikan sembahyang, menegakkan sembahyang dalam kehidupan dia. Tak semua. Sebab tu Nabi SAW menyatakan, as-salatu imanuddin. Sembahyang tu apa? Solat tu apa? Kata Nabi, tiang agama. Tiang. Benda sesuatu yang mendirikan, menegakkan. Tiang. Fungsinya tiang, boleh mendirikan bangunan, boleh mendirikan rumah. Maka Nabi kata, as-salatu imanuddin. Solat ni penting. Dia imad ad-din, tiang kepada agama. Tiang kepada agama. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Nabi kata, kalau kamu mendirikan sembahyang, menegakkan solat, mendirikan solat, maka kamu mendirikan agama. Faqad aqama ad-din. Tapi sebaliknya kata Nabi, waman tarakaha. Siapa hak yang tidak mendirikan sembahyang, tak sembahyang, maka faqad hadama ad-din. Maka dia telah meruntuhkan agama. Ni satu tamsilan yang Nabi SAW beritahu, maknanya penting sangat sembahyang ni. Apa dia maksud sembahyang ni? Iaitu sembahyang fardu lima waktu. Sebab tu Nabi sebut wa tuqimus solah. Kedudukannya yang kedua selepas iman, selepas syahadah. Selepas iman, selepas syahadah, solat. Maka kalau jaga kamu solat ini, kata Nabi SAW, yudkhilunil jannah, kata Mu'ah bin Jabal, ini amal kalau dapat buat, kamu dimasukkan ke dalam syurga. Sebab tu sembahyang ni kena hak jaga sungguh-sungguh. Silap-silap tuan-tuan, kita sebenarnya yang meruntuhkan agama Islam tu sendiri. Sebab apa? Sebab tak jaga sembahyang, sebab tak dirikan sembahyang. Kita hak Islam dah, iman dah, tapi tak sedar, tak sedar rupanya orang Islam sendiri yang meruntuhkan agama sendiri. Sebab apa? Sebab dia tidak jaga sembahyang, tidak mendirikan sembahyang. Dan mengeluarkan zakat. Dan yang ketiga kata Nabi SAW kepada Mu'ah bin Jabal, amal yang kamu buat kan, kamu dimudahkan oleh Allah Ta'ala boleh masuk syurga. Wa tu'tiz zakah, mengeluarkan zakat. Keluarkan zakat. Bila bagi yang wajib keluar zakat lah, cukup haul, cukup nisab, maka wajib atas dia zakat, maka dia keluar zakat. Tapi bila dah wajib atas dia zakat tapi dia tak keluar zakat, maka dia engkar kepada amal yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala ke atasnya. Mana mungkin nak masuk syurga tuan-tuan. Maka perkara yang ketiga kata Nabi SAW kepada Mu'ah bin Jabal, amal yang boleh masuk kamu ke dalam syurga, iaitu mengeluarkan zakat bagi siapa yang telah wajib ke atas dia zakat. Dan puasa bulan Ramadan. Dan yang keempat kata Nabi SAW, watasumur Ramadan.
dan puasa pada bulan Ramadan. Puasa pada bulan Ramadan. Puasa bulan Ramadan, puasa wajib. Puasa wajib. Kita berapa bulan lagi tuan-tuan? 4 bulan. Jamadil awal, Jamadil akhir, Rejab, Syaban, Ramadan. Lebih kurang 4 bulan. 4 bulan. Terkejut dia dengar. Lah, 4 bulan dah. Macam hari tu baru habis puasa. Tak? Jangan buat terkejut tuan-tuan. Ha. Sedar tak sedar, sekejap saja masa berlalu. Kurang lebih 4 bulan Ramadan nak kembali datang. Ha, dalam kehidupan kita. Ha, orang yang imannya sempurna tak sabar tuan-tuan untuk tunggu bulan Ramadan. Maka bila datang bulan Ramadan, maka wajib bagi orang mukmin untuk berpuasa pada bulan Ramadan. Itu salah satu bentuk tuan-tuan untuk amal yang kita buat boleh masuk syurga. Sebab tu sampaikan ada syurga khas tuan-tuan Allah Ta'ala berikan kepada orang yang berpuasa. Maka bila dia mengerjakan puasa dalam bulan Ramadan, imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran daripada Allah Ta'ala, maka dia akan masuk pintu khas untuk dia masuk ke dalam syurga dengan sebab dia puasa saja tuan-tuan, iaitu namanya pintu Babur Rayyan. Pintu Ar-Rayyan. Pintu Ar-Rayyan khas kepada orang yang akan masuk dengan dia duk jaga puasa dalam bulan Ramadan. Maka dia dibenarkan masuk ke dalam syurga melalui pintu Babur Rayyan. Sebab itu kata Nabi SAW, ini salah satu amal yang kamu buat akan dimasukkan ke dalam syurga. Dan mengerjakan haji di Baitullah. Dan yang kelima, watahujjul bait, dan kamu mengerjakan haji di Baitullah. Ini kalau tuan-tuan lihat, dirangkumkan yang disebut sebagai rukun Islam. Jangan tertukar aja tuan-tuan. Rukun Islam. Rukun Islam ada berapa? 5. Rukun iman 6. Hadam betul-betul tuan-tuan. Jangan asyik tukar. Rukun Islam 6, rukun iman 5. Belum sebut satu-satu lagi tu. Habis hancur, campur semua. Ingat, ini rukun Islam. Rukun Islam. Sebab tu ulama tauhid dia kata rukun Islam ni iaitu rukun idhafi. Rukun idhafi. Rukun iman, rukun hakiki. Sebab rukun iman tu rukun hakiki, dia kena imani semua 6-6 perkara. Kalau tolak salah satu, maka dia tidak dikira orang beriman. Dia beriman pada Allah, beriman pada Rasul, tidak beriman kepada kitab yang diturunkan oleh Allah Ta'ala. Tolak, maka tidak dikira orang beriman. Sebab tu dia kena imani kesemuanya sekali, 6-6 perkara tersebut. Sebab tu disebut rukun iman itu rukun hakiki. Tapi rukun Islam ni, rukun idhafi, tak buat salah satu masih lagi Islam tak? Islam. Dia semayang, tapi datang bulan Ramadan dia tak puasa. Datang Ramadan je gesrik. Datang Ramadan je gesrik. Gesrik bila datang Ramadan. Dengar tak? Tapi dia Islam tak? Islam. Walaupun dia semayang tapi tak puasa. Dia semayang, dia puasa. Tapi wajib atas dia keluar zakat. Cukup haul, cukup nisab, maka dia lari. Dengarlah daripada keluarkan zakat. Maka dia Islam tak? Islam. Sebab ada orang tuan-tuan, dia Islam. Dia semayang, dia zakat, dia puasa. Tapi tak mampu nak pergi haji. Tapi dia kira Islam tak? Islam lah. Takkan yang belum pergi haji ni, ya, awak bukan Islam. Sebab tak sempurna lagi. Sebab tu rukun Islam tu disebut rukun idhafi. Dia tak wajib atas dia zakat. Macam mana nak keluar zakat? Tak cukup haul, tak cukup nisab. Tu disebut rukun idhafi, iaitu rukun Islam. Kemudian ia bersabda, tidakkah iaitu engkau suka aku tunjukkan kepada engkau pintu-pintu kebaikan
iaitu puasa itu adalah perisai dan sedekah itu memadam kesalahan sebagaimana air memadam api. Dan sembahyang seseorang laki-laki pada pertengahan malam. Kemudian Nabi SAW lanjutkan lagi, ala adullaka ala adulluka ala abwabil khair. Kata Nabi SAW, nak tak aku tunjukkan kamu? Tidakkah yakni aku suka tunjukkan kepada kamu, wahai Mu'az bin Jabal, apa dia? Abwabil khair, pintu-pintu kebaikan. Nak tak aku tunjukkan kamu pintu-pintu kebaikan? Maka kata Nabi SAW, apa dia tuan-tuan? Pintu-pintu kebaikan, abwab ni pintu-pintu. Jamak kepada babun. Bab, satu pintu. Singular. Baba ni abwab. Abwab. Banyak pintu-pintu kebaikan. Kebaikan tu banyak pintu dia. Salah satunya kata Nabi SAW, maka Nabi SAW beritahu Mu'adh bin Jabal, pintu-pintu kebaikan iaitu yang pertama, sawmu, puasa. Puasa itu apa? Junnah. Iaitu adalah perisai. Puasa ni tuan-tuan, dia punya function dia, fungsi dia junnah, sebagai perisai. Sebagai perisai. Betul-betul belajar junnah, bukan jannah. Jannah syurga dah. Jinnah, jin betina. Junnah perisai. Junnah perisai. Jadi puasa ni dia perisai. Perisai daripada azab api neraka, perkara-perkara keburukan dan sebagainya dengan puasa. Ini pintu kebaikan. Kamu akan dapat bila kamu buat amal puasa ni, insya-Allah banyak pintu kebaikan ada. Kebaikan kamu akan memperolehinya. Bila mana? Bila kamu mengerjakan puasa. Dan sedekah. Dan lagi pintu kebaikan yang kamu dapat lihat iaitu pada sedekah. Kerana sedekah itu tudfi'ul khati'ah kama yudfi'ul ma'un nar. Kerana sedekah itu memadamkan kesalahan sebagaimana air memadam api. Yang kedua kata Nabi, sedekah. Sedekah ni dia boleh menghapuskan kita punya segala dosa-dosa kita tuan-tuan. Dan boleh menghilangkan, menghapuskan kafarah. Maknanya menghapuskan dosa-dosa kita sebagai kafarah. Function dia sebagai kafarah, menghapus dosa. Seperti mana air memadamkan api. Air, fungsi dia, dia boleh padamkan api. Begitu juga tuan-tuan, dengan sedekah, dia boleh memadamkan, menghilangkan sebagai kafarah, menghapuskan dosa. Menghapuskan dosa. Apa-apa tuan-tuan, benda hak batil, benda yang buruk. Sebab tu ulama pesan tuan-tuan, yang dah sedekah tu alhamdulillah, yang tak rajin sedekah tu rajin-rajinkan sedekah, walaupun 10 sen, walaupun singgit. Antara yang terbaiknya tuan-tuan, iaitu kita berada di akhir zaman. Bila kata berada di akhir zaman, kita berada di zaman fitan, di zaman fitnah. Zaman yang banyak fitnah, banyak kerosakan. Bermaharaja lela tuan-tuan maksiat. Maka sebab itu kata ulama, sebagai pendinding kepada diri kita, keluarga kita, isteri, anak-anak kita dan yang lain-lain tuan-tuan, salah satunya dengan sedekah. Tuan-tuan sedekah tu, sedekah je hak niatkan, ya Allah, hancurkanlah kebatilan yang ada pada diriku, kebatilan yang ada pada isteriku, kebatilan yang pada anak-anakku, kebatilan yang ada dalam rumahku, kebatilan yang ada di luar rumahku, dan kebatilan yang ada di sekelilingku. Maka binasa, hancurkanlah. Ini ulama pesan. Nisbah kita akhir zaman tuan-tuan. Sebab kita khawatir dalam diri kita tu ada kebatilan yang boleh memusnahkan diri kita sendiri, yang boleh menghancurkan amal ibadah kita, pahala kita. Hak kita kerjakan banyak dah. Kadang-kadang dengan isteri tu sendiri menyebabkan boleh
Kalau jika tidak dihancurkan kebatilan dalam dirinya, boleh menjadi penghalang kepada dekat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan anak-anak yang boleh merosakkan akidah dia, boleh merosakkan jati diri dia, boleh merosakkan syahsiah dia, agama dia. Maka hancurkanlah kebatilan tersebut. Dalam rumah banyak tuan-tuan benda batil. Maka dengan sedekah hancurkanlah kebatilan yang ada di dalam rumah. Dengan sedekah juga keliling-keliling ni banyak kerosakan fitnah tuan-tuan. Maka hancurlah kebatilan yang ada keliling, yang ada dalam sekeliling dalam apa ni rumah. Ni salah satu caranya hak sedekah tu, hak niatkan ni. Niatkan ni. Lagi tuan-tuan ada yang keluarga jauh-jauh, anak jauh-jauh, belajar jauh-jauh. Kita tak tahu, tak ada depan mata. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara dengan kita sedekah. Ya Allah, hancurkanlah kebatilan yang ada pada anak aku, yang pada keliling diri anak aku dan sebagainya. Maka mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara dia. Dengan mana? Dengan sedekah. Dengan sedekah. Ini ulama' pesan tuan-tuan. Kerana zaman kita zaman fitnah, zaman kerosakan yang kadang-kadang sendiri kita pun tak boleh nak elak. Kalau kita tak ya-ya tuan-tuan. Walaupun jenis kita orang mengaji. Jadi kita orang mengaji ni tuan-tuan, lagi pula syaitannya lagi besar. Tak? Yang jenis general, inspector, komandan. Sebab ni jenis kaki belajar. Dia kata lagi kaki belajar lagi lagi perlu dikuat usaha untuk goda dia. Maka sebab itu dengan sedekah tu dia memadamkan kafarah, memadamkan kesalahan dosa seperti mana air memadamkan api. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, pintu-pintu kebaikan sembahyang seseorang lelaki pada pertengahan malam. Wa salatu rajuli fi jawfil lail. Dan sembahyang yang dikerjakan pada pertengahan malam. Qiyamul lail. Itu dalam kitab Nasahihul Ibad Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala menyatakan salah satu daripada yang meninggikan darajat kamu di dunia dan akhirat, iaitu solatul lail wan nasuniyam, solat pada tengah malam sedangkan manusia sedang tidur. Amal yang sedikit saja, walau rakaatain, kata Nabi, walaupun dua rakaat, yang amal tersebut yang akan meninggikan darajat kamu. Darajat kamu akan ditinggikan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berikan kamu kemuliaan dunia akhirat, iaitu solatul lail wan nasuniyam, solat pada waktu malam, pertengahan malam sedangkan manusia sedang tidur. Maka ini salah satu pintu-pintu kebaikan yang nak diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan, kalau orang dah dapat dia Allah Ta'ala pilih untuk solat malam, itu satu kelebihan yang besar. Jangan lepaskan tuan-tuan. Tak semua Allah Ta'ala pilih yang hamba dia boleh bangun tengah malam. Solatul lail, bangun tengah malam, qiyamul lail walaupun dua rakaat, bukan semua orang. Tak. Kadang-kadang kita lagi diuji, makin belajar, makin kuat, makin banyak ilmu, makin beratlah pula. Sebab apa tuan-tuan, yang memberatkan amal kita tadi, salah satunya dosa. Dosa ni kalau kita tak tidak padam, kita tidak hilangkan, tidak mendapatkan keampunan daripada Allah Ta'ala, dia sebagai pemberat. Dia sebagai sebagai pemberat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala istiqamahkan kita, pilih kita tuan-tuan untuk sembahyang pada waktu malam, pada pertengahan malam. Ini sembahyang sunat, bukan sembahyang fardu. Bukan sembahyang fardu. Saya dia kata kompak malam memang bangun je ustaz. Oh, hebatlah hajah. Kenapa? Yang sembahyang isyak dulu. Sembahyang isyak dulu. Memanglah terkejut tuan-tuan. Dah sembahyang isyak tu fardu, memang anak-anak kena bangunnya. Takkan dia tak bangun. Kalau tak, dah tinggal gitu je. Memang bangun terus, pukul 4 bangun. Sembahyang isyak dulu, waktu tahajud, waktu tasbih, waktu taubat dan yang lain-lainnya.
Tapi duk jangan amalkan selalu tuan-tuan, sehinggakan sampai lewat nak masuk kepada solat yang berikutnya. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah, kemudian ia membaca ayat tatajafa junubuhum anil madaji' hingga ya'malun. Kemudian dibacakan ayat tatajafa junubuhum anil madaji' hatta balaga ya'malun. Artinya, renggang rusuk-rusuk mereka dari tempat tidur dalam keadaan menyeru Tuhan mereka dengan takut dan menaruh harapan. Dan sebahagian dari apa yang kami kurniakan itu mereka belanjakan. Kemudian tidak ada jiwa yang mengetahui apa yang disembunyikan bagi mereka dari, yakni benda-benda penutup mata, sebahagian balasan bagi apa yang mereka telah kerjakan. Muslimin hadirin yang dirahmati Allah, maka dibaca ayat tatajafa junubuhum anil madaji' sampai ayat hujungnya ya'malun, iaitu kata Allah Ta'ala, renggang rusuk-rusuk mereka dari tempat tidur, iaitu bangun pada waktu pertengahan malam. Kita tak dapat awal malam, tengah malam. Tak dapat tengah malam, akhir malam, penghujung malam. Pukul 5 dan lagi tuan-tuan, pukul 5.30 pun sempat lagi. Penghujung malam, tapi yang awalnya pertengahan malam. Sebab tu Allah Ta'ala kata tatajafa junubuhum anil madajik, renggangkan rusuk, itu bangun pada pertengahan malam daripada tempat tidur dalam keadaan kamu menyuruh mereka, iaitu sembahyang qiyamul lail, dengan keadaan perasaan takut dan menaruh harapan. Ni dua sifat ni tuan-tuan. Dalam bahasa Arab disebut khauf wa raja. Orang mukmin kena ada dua sifat ni. Yang pertama sifat khauf, takut. Yang kedua sifat raja, iaitu harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia amal ibadah kuat tapi tak ada tuan-tuan, tak ada sifat tahu takut, ada sifat harap pun tak sempurna. Ada sifat harap tapi tak ada takut pun tak sempurna. Kesempurnaan ibadah seseorang itu kepada Allah Ta'ala bila ada dua sifat ini. Sifat khauf dan sifat rajak, takut dan harap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebahagian dari apa yang kami kurniakan itu mereka belanjakan. Sebab kata Allah Ta'ala, anfiqu mimma razaqnakum. Rezeki Allah Ta'ala bagi pada kita bukan makan kita seorang, tapi untuk kita infak, kita belanjakan untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini, menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak ada apa perkara yang kita boleh sembunyi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana apa yang kita buat itu semuanya akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah kita kerjakan di atas muka bumi ini. Setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, adakah engkau suka, iaitu aku khabarkan kepada engkau kepala pekerjaan dan tiang-tiangnya dan puncaknya. Dan Nabi SAW menyatakan lagi, Nabi kata apa kepada Mu'adh bin Jabal, ala ukhbiruka bira'sil amri wa umudihi wa bizir wa zirwati sanami. Nabi kata, nak tak aku khabarkan, aku sebutkan, aku cakap kepada kamu, iaitu yang pertama tentang bira'sil amri. Bira'sil amri yang disebut di sini sebagai kepala pekerjaan, maknanya ibunya, main dia. Nak tak aku khabarkan kepada kamu apa itu kepala kepada pekerjaan, main dalam amalnya apa dia. Wa umudihi, dan tiang-tiang dia apa. Wa zirwati sanami, dan puncaknya apa. Qultu bala ya Rasulullah. Maka kata Mu'adh bin Jabal, baiklah ya Rasulullah. Maka sudah tentulah ya Rasulullah, kabarkanlah, cakaplah kepada aku apa dia tu. Yang Rasul Amri tu apa, dah, wa umudihi tu apa, wa zirwati sanami tu apa. Bala ya Rasulullah, bahkan ya Rasulullah, bagi tahu. Dia kalau na'am macam nak tak nak je. Dia kalau bala, bala ni tuan-tuan, kalau dalam bahasa Arab, bala ni dia punya sasarannya lebih tinggi daripada na'am. Ha, kalau kita na'am, wahai Muhammad, na'am, ya. Tapi kalau kita jawab, wahai Muhammad, bala,
Dia lagi tinggi lagi hebatnya, sasrahnya. Maka sungguh dia nak, dia sahut cabaran bila disebut bala. Bala bahkan ya Rasulullah. Bahkan naklah apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu tu. Qala, lalu jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepala pekerjaan ialah Islam. Rasul amri Islam. Wahai Mu'ah bin Jabal, yang aku bagi tahu tadi, Rasul amri tu, kepala pekerjaan tu, main dalam apa nama kehidupan kamu ni adalah Islam. Islam. Itu penting tu. Kerana apa tuan-tuan? Kerana setiap amal yang kita nak buat ni, yang baik solat, puasa, zakat, haji, umrah, sedekah, infak, semua tu akan diterima, yang ini berpahala bila kamu Islam. Bila kamu Islam. Ha, nak. Habis ustaz, kalau dia juta-juta dibagi sumbangan tapi dia tak Islam, tak adalah tuan-tuan. Tak ada. Kan kita ni, amal yang kita buat, kita akan ambil pahalanya di mana? Akhirat. Yang mana akhirat tu disebut darul jazak, tempat dibalas. Sebab dunia ni tempat darul amal, tempat kita beramal. Bila beramal, takkan nak amal itu saja, tak ada ambil pahala nanti balasan di akhirat. Ugilah tuan-tuan. Maka nak dapat pahala balasan di akhirat tu, maka apa dia tuan-tuan, dia punya man dia, dia punya ibu dia, cheese dia, apa dia? Islam. Islam. Betul Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu jangan mati kecuali kamu mati dalam Islam. Dalam Islam. Sebab tu Nabi kata, wa'ih mu'ah bin Jabal, kepala pekerjaan itu apa? Islam. Maknanya pekerjaan yang kamu nak buat tu dapat pahala bermanfaat nanti akhirat, kamu Islam. Kamu Islam, insyaAllah sikit pun diberikan pahala. Niat je benda yang baik, dapat pahala. Dapat pahala. Sebab apa? Sebab Islam. Nanti hak syarah nanti panjang lagi tuan-tuan. Dan kata Nabi SAW, wa umudihi, dan tiangnya, iaitu kata Nabi SAW, wa umuduhu as-salah, dan tiangnya, tiangnya, hak tiangnya Islam tu adalah solat, sembahyang. Sembahyang. Dan puncaknya, wazirwatu sanamihi, dan puncaknya ialah, puncaknya hak Islam ni, dalam Islam ni apa dia? Jihad. Iaitu jihad. Jihad fi sabilillah, pada agama Allah Subhanahu wa taala. Jihad lawan nafsu pun jihad juga. Apatah lagi yang paling tinggi sekali, apabila kita menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, iaitu kita berjihad fi sabilillah. Ini puncak dia tuan-tuan. Kita jauh lagi, belum sampai puncak lagi. Nak jihad, jihad nafsu pun tak lepas lagi. Jihad nafsu pun tak lepas. Muslimin hadiri yang dirahmati Allah, hak sikit lagi tuan-tuan, sabar. Ni jihad ni. Jihad. Lawan mata tuan-tuan. Lawan mata, tak apa. Tidur-tidur, jangan usik orang sebelah. Tak. Ada satu doa supaya tak tidur dan tak ngantuk. Tapi masalah nanti tak tidur pula. Apa dia doa dia tuan-tuan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inni a'udzubika min ainin la tashba' minan naum. Allahumma inni a'udzubika min ainin la tashba' minan naum. Sekali lagi, Allahumma inni a'udzubika min ainin la tashba' minan naum. Maknanya, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan engkau ya Allah, daripada min ainin, daripada mata, la tashba', yang tak pernah kenyang, minan naum, daripada tidur. Ya. Dalam kuliah tidur, imam baca khutbah tidur, tengah drive pun tidur. Nah, tengah drive pun tidur. Tapi kalau dah ngantuk sangat, tidur je lah tuan-tuan. Tak boleh Ustaz, dah baca dah,
Tidur juga, tidur. Memang mata tu tak pernah kenyang. Tak pernah kenyang. Tapi ada kaedah dia. Hak baca tu, embus pada tapak tangan ni, kemudian gosok pada mata. InsyaAllah segar. Tak segar juga, tidurlah tuan-tuan. Kemudian ia bersabda, Nabi SAW sambungkan lagi, adakah engkau suka aku khabarkan kepada engkau penguasa bagi yang demikian itu semuanya? Kataku, baiklah ya Rasulullah. Nabi SAW lanjutkan lagi, Nabi kata, ala ukhbiruka bimilaki zalika kulli. Nak aku beritahu pada kamu tentang penguasa bagi yang demikian itu semua. Maknanya yang paling besar daripada semua tu, apa dia? Kata Nabi SAW, kata Mu'ah bin Jabal. Kata Mu'ah bin Jabal radhiyallahu anhu, bala ya Rasulullah. Sudah tentu ya Rasulullah. Bagitahulah apa dia ya Rasulullah. Kata Nabi SAW, fa'akhaza bilisani. Lalu ia memegang lidahnya seraya berkata, jagalah ini. Nabi sebut tadi satu-satu tadi semua, dengan puasanya, zakatnya, hajinya dan lain-lain semua. Kemudian Nabi kata, yang paling besar lagi yang kamu kena jaga, apa dia? Nabi pegang lidah. Nabi pegang lidah. Fa akhadha bilisani. Nabi pegang lidah ni, lisan ni. Nabi kata, kuf alaika hadha. Nabi kata, ini yang kamu kena jaga. Jaga ni. Kuf, jagalah. Jaga ni, lisan ni, lidah ni. Jaga lidah. Qultu ya Nabi Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi. Maka kataku, wahai Nabi Allah, ya Nabi Allah, dan sesungguhnya kami akan diseksa kerana kami berkata dengannya. Sabda Nabi SAW, ibu engkau kehilangan engkau dan tidak akan ditelengkup, iaitu dicampakkan manusia ke atas muka mereka, atau ia bersabda ke atas hidung mereka ke dalam api neraka, melainkan kerana hasil tanaman lidah-lidah mereka. Mu'ab bin Jabal tanya, ya Rasulullah, adakah kami hak diseksa nanti dengan sebab ni, hak lidah ni? Yang Nabi pegang tadi, Nabi kata, kuf, jaga ni. Mu'ab bin Jabal kata, dengan sebab ni ke kami akan diseksa? Mana pendek kata, Nabi SAW menyatakan bahawa Nabi kata, begitulah manusia nanti hasil daripada mana diseksa, dengan sebab apa? Puncanya dengan sebab lidah-lidah mereka, bilisani, sebab tak dapat jaga lidah-lidah mereka. Al-sinatihim, kerana tidak dapat jaga lidah mereka. Diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan katanya ini hadis hasan sahih. Jadi hadis ni martabatnya hadis hasan sahih. Syarahnya, hadis ini dikeluarkan oleh beberapa orang imam ahli hadis, iaitu Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah, dari riwayat Muammar, dari Asim ibn Abil Najud, dari Abi Wa'il, dari Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu. Menurut pendapat Imam Tirmizi, martabat hadis ini ialah hasan lagi sahih, yang bererti mempunyai dua martabat yang kuat kedudukannya. Jadi nilai hadis ni tuan-tuan sangat besar, sehinggakan disebutkan hadis ini dilihat dari segi hukum mempunyai suatu penilaian yang sangat utama lagi amat penting. Kerana pada hukum itu terletak usaha yang membawa ke syurga. Bagi orang Islam tidaklah ada usaha semulia itu, dan tidak ada amal yang dapat menjamin kebahagiaan hidupnya yang abadi, iaitu kekal selama-lama, kecuali dia usaha tersebut, iaitu supaya kekal dalam keadaan Islam, dia istiqamah dalam Islam, dia istiqamah dalam taat pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tak lain dan tak bukan, insya-Allah akan usaha tersebut membawa ke dalam syurga. Maka sebab itu hadis yang ke-29 ini nilainya sangat besar tuan-tuan, yang memberikan hukum kepada kita sama ada untuk kita seseorang itu akan dimasukkan syurga ataupun neraka, bergantung pada amal dalam sepanjang kehidupan dia atas dunia ini. Maka sebab itu tuan-tuan, mudah-mudahan mukadimah daripada
hadis yang ke-29 ini kita dapat manfaat, kita dapat amal dan sampaikan. InsyaAllah yang akan datang kita akan sambung syarah bagi yang pertama, perkara yang mengenai amal untuk memasuki syurga. Yang pertama, beribadah dengan ikhlas. Sebab hak Nabi sebut tadi, yang Mu'adh bin Jabal tanya, amal yang mana yang masukkan dia ke dalam syurga? Iaitu Nabi SAW menyatakan tadi, iaitu apa? Ta'budallah. Beribadah kamu kepada Allah. Hak ibadah macam mana yang diterima oleh Allah Ta'ala? Itu kita sambung pada pertemuan yang akan datang. InsyaAllah. Mudah-mudahan tuan-tuan panjang umur diberikan kesempatan, kita akan sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Macam mana ibadah kita biar ibadah yang sempurna, ada syarat-syaratnya, ada perkara yang kita perlu kita sempurnakan supaya ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, kita panjang umur diberikan kesempatan, kita bertemu pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa imanal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma ihdina wa hdi bina wa ja'alna sababan liman ihtada. Allahumma arinal haqqo haqqan wa zunna tibaa'ah wa arinal batila batilan wa zunna istinaba. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.